Adik, senyumlah, dadah. Dadah. Udah main. Udah. Adik mau main? Nanti tunggu Bang Ijam, tunggu Bang Ijam. Boneka itu? Iya. Coba Ijam banyak geser. Mana dek? Ini mati. Oh itu di bawah. Kamu kapan deh? Ijam kita belum main. Apa nak? Mana? Hah? Lu itu karcisnya sama Bunda. Yuk. Itu Bunda dek, adek, itu Bunda. Itu Bunda dek. Tuh. Tunggu dek. Ini yang mana? Mana jam lo? Hah? Daftar. Ya daftar ya. Tunggu dulu. Ada apa? Pakai adek. Udah nggak usah pakai kaki. Ini adek kan, Pak? Iya. Yang jahat ya adek ya. Ini, Pak. Mana? Hmm? Apa itu? Habis. Adik mau beli apa? Adik, ini mainannya sini. Adik mau beli apa? Hah? Mana mainannya? Adek gua antar bawa beli mainan Ijam. Ijam sini, jangan ke sana-sana. Mana Dek? Mana Dek?